Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada sesi ini kita nak bincang berkaitan dengan PHP framework, yang mana satu ataupun bagaimana kita nak memilih PHP framework untuk digunakan untuk pembangunan aplikasi laman web. Jadi kalau kita buat carian Google, kita akan dapat senarai web application framework menggunakan PHP. Contohnya gambar ni Laravel, Symfony, CodeIgniter, Yi, KPHP dan sebagainya. Ini adalah senarai PHP framework yang popular lah pada masa ini yang digunakan untuk pembangunan aplikasi web. Jadi kita lihat contoh nota. Kita lihat dekat sini PHP framework untuk web developer, untuk kita lihat bagaimana boleh kita laksanakan lah untuk digunakan untuk cara pembangunan aplikasi di jabatan. PHP Hypertext Preprocessor, dia adalah open source server-side scripting language untuk developing dynamic website and web application. Dia sangat popular. Jadi dia kata kat sini lebih 75% website menggunakan PHP hingga tahun 2022. Sebabnya dia adalah mudah untuk dipelajari lah. Kalau untuk katalah belajar secara sendirian boleh menggunakan PHP. Free to download dan boleh diinstal di atas Microsoft Windows, Linux, kita boleh install dengan mudah lah. Dan banyak website yang ternama, contoh WordPress, Facebook, Wikipedia dan pelbagai lagi menggunakan PHP untuk pembangunan aplikasi. Jadi dia mula pada tahun 1995 hingga hari ini terus digunakan, dan sekarang dia telah ke arah PHP framework. Kalau dulu kita kata spaghetti programming. PHP. So sekarang ni dia dah wujud PHP framework. Kenapa kita perlu guna PHP framework dan bagaimana kita nak tahu yang mana sesuai untuk kita? Jadi kita akan lihat why use PHP framework. A framework provide a basic structure for streamline web application development. Jadi untuk memudahkanlah untuk pembangunan web application development ni, kita perlukan framework. Jadi framework tu biasanya dia adalah so-called kita kata selamat teratur, dan digunakan oleh ramai orang lah. Jadi kita boleh laksanakan tata cara programming yang lebih baik lah kalau kita menggunakan PHP framework. Jadi declare kat sini to speed up development process. Ada application architecture dia, ada template, ada utility function dan pelbagai features dari segi security, security best practice, dan kita tidak perlu reinventing the wheel, maknanya kita tak perlu coding terlampau banyak lah. Benda-benda tu ada yang kita orang lain dah buat, jadi kita boleh guna pakai sajalah. Kita plugin ke sebagainya lah. Jadi dan dapat reduce numbers of error lah dalam programming ni. And then dokumentasi ada community, ada third party ecosystem, ada template, ada plugin dan add-on. Cumanya adakah PHP framework ni sesuai untuk semua? Tidak. Jadi dia bukan solution untuk semua perkara lah. Jadi kita lihat ada yang untuk small application ataupun application yang besar. So bergantung pada cara kita membangun sistem lah. Jadi apa kriteria yang kita pilih untuk memilih PHP framework? Dekat sini dia sebut popularity dan community size. Maknanya bila dia popular, ramai orang guna, jadi banyak plugin dibangunkan, banyak security features diadakan sebab ramai pengguna. Jadi dia cakap sini community driven, active community to maintain and improve framework. Jadi mana lagi ramai orang guna framework tu, lagi baguslah. Philosophy, what is the framework intended to achieve? Jadi adakah dia dibangunkan untuk buat CMS,
LMS, adakah dia nama untuk aplikasi, adakah dia ada focus point dia, okey, ataupun ada alternative solution. Okey, sustainability, adakah framework ni frequently maintain, okey, adakah support dia bagus dari segi semasa dan akan datang. Ini kita lihat dari segi sustainability support. Jika anda ada soalan, kat mana anda nak bertanya. Jadi kalau ada ramai pengguna komuniti dia aktif, jadi kalau kita ada apa-apa soalan, kita boleh Google dan ada orang jawab soalan kita, dan maybe soalan yang kita nak tanya tu mungkin orang lain dah jawab. Jadi kita boleh mudah cari solution lah. Jadi kalau saya akan cari komuniti yang besar lah. Jadi sebab apa? Sebab bila saya ada masalah, saya mudah cari solution menggunakan Google. Okey, popularity dan community size kriteria. Dokumentasi sangat penting, online resource sangat penting. Jadi untuk memudahkan kita bila kita nak buat sesuatu coding tu, jika kita ada masalah, kita perlu refer pada online resource, documentation. Okay, and then apa-apa pun kita kena try lah. Kita kena try satu-satu yang mana yang sesuai, yang mana yang mudah pada kita. Okey, kita terus pada 12 PHP framework yang disenaraikan berdasarkan pada popularity dan ability dia lah untuk memudahkan pembangunan laman web. Jadi nombor 1 adalah Laravel. Jadi Laravel pada masa kini dia adalah sangat popular lah, digunakan di internet sejak 2011. The most popular free open source PHP framework in the world, kerana dia boleh handle complex web application securely, secure. Jadi ramailah programmer menggunakan Laravel. Elegant syntax, focus on developer experience. Laravel simplify development process, routing, session, caching, authentication. Okay, dia guna template engine untuk menggunakan Blade. Jadi dia guna untuk paparan dia gunakan Blade, dan juga dia boleh digunakan dengan PHP dengan JavaScript framework seperti React dan Vue. Okey, reason untuk gunakan Laravel, dia boleh sesuai untuk complex application ataupun small atau large. Maknanya small, medium lah tu boleh dilaksanakan menggunakan Laravel. Full features, banyak features yang telah dibangunkan dalam Laravel, seperti data migration, MVC, security, routing, template engine, view template engine, authentication, dan dia cepat, secure untuk pembangunan laman web. Jadi sangat digalakkan untuk anda menggunakan Laravel untuk pembangunan aplikasi web. Yang kedua adalah Code Initer. Code Initer ini dikatakan small footprint, dia file dia kecil saja, suitable untuk developing dynamic website. Jadi ramai juga pengguna website Code Initer di Malaysia ni, dan dia robust, usable component. Jadi kenapa anda nak guna Code Initer? Dia antara sebabnya adalah dia lightweight, straightforward, dan dia laju. Simple setup process, highly illustrated documentation, dan sesuai untuk beginner. Okay, dia support MVC. MVC ni stand for Model View Controller. Built-in security tool, simple and thorough documentation. Okay, compare dengan framework lain, Code Initer ni dianggap laju lah. Sebab dia kita kata solid, dia punya performance dia, jadi sesuai untuk develop lightweight application to a model on the model server. Okey, tapi ada kekurangannya di kata sini. Code Initer release a bit irregular, so framework isn't great option for application that require high level security. Jadi di sini dia bagi peringatan lah. Maknanya compare dengan Laravel tadi, Laravel lebih baiklah daripada Code Initer. Dan pengguna Code Initer agak ramai juga di Malaysia. Symfony ni start pada 2005. Dia telah
telah lama digunakan, tapi kat Malaysia ni saya tak pasti. Saya jarang dengar lah ada agensi yang gunakan Symfony, mungkin ada. Okay, dia sama juga perfect choice for developing large scale enterprise project, easy to install, usable PHP component, database, stability, highly flexible. Okay. Symfony versus Laravel. Okey, dia kata sini Laravel is based on Symfony. Maknanya Laravel telah dibangunkan berasal daripada Symfony. So dibuat sedikit comparison. Cuma dia kata common banyak features yang sama. Namun begitu Laravel adalah the most popular lah. Jadi Laravel fokus more on simplicity and delivering value. Okay, Symfony target pada advanced developer. Maknanya untuk yang advanced developer ni dia ditarget oleh Symfony lah. Jadi nak katanya agak susah lah kalau bagi beginner untuk belajar Symfony. Dia akan ada kesusahan sedikit lah untuk memahami cara coding Symfony. Okay, itu saja. Dan PHP, Cake PHP. Saya menggunakan Cake PHP, ada sedikit pengalaman. Okay, Cake PHP help you develop visually impressive feature-loaded website and application. Dia kata di sini, Cake PHP is one of the easiest framework to learn, especially because dia support CRUD, iaitu create, read, update, delete framework. Jadi reason untuk use Cake PHP, easy to install, betul. Hanya perlu web server dan boleh diinstal dengan mudah lah. Dan good choice for commercial application. Dia security feature dia bagus. Dia ada ni untuk SQL injection, input validation, cross-site request forgery protection and cross-site scripting protection. Jadi Cake PHP baguslah untuk benda-benda security ni. Dan dapat membangunkan aplikasi dengan cepat. Validation, security, ada dokumentasi. Okay. Jadi saya personally saya guna Cake PHP dan saya anggap PHP ni lebih mudah lah kalau saya compare dengan Laravel, CodeIgniter, Symfony. Saya beranggapan daripada pengalaman saya, Cake PHP agak mudah. Okay, seterusnya Yi framework. It stand for yes it is, simple and evolutionary, high performance, component based. Okay, Yi is a universal web programming framework suitable untuk semua projek PHP. Reason to use PHP sama jugalah, ada easy installation process, speed, performance. Okay, massive user community, dan highly extensible dan customized. Terusnya Lamina project, ini saya tak pernah guna. Lamina project, Falcom, saya tak ada pengalaman guna Falcom. Factory framework, Lumen, Slim, ini saya tak ulas lah sebab saya tak ada pengalaman. Okay, which PHP framework is right for you? Using PHP framework ni untuk memudahkan pembangunan sistem. Jadi kalau kita compare dengan cara lama buat programming PHP,
sangat-sangat digalakkan untuk anda beralih kepada PHP framework. Jangan kekal lagi menggunakan programming cara biasa PHP lah, terus berubah kepada PHP framework. Each framework has its own strength and weakness. Ada community, documentation, database yang mereka support. So untuk mengenal pasti framework yang bagus ni, anda kena cuba. Pertamanya test lah dari cara installation dia, cara coding dia, cara nak faham dia punya programming dia. Jadi bila anda try, nanti anda boleh buat comparison lah. Contohnya saya sendiri, saya buat comparison antara Laravel, CodeIgniter, Symfony, PHP. Jadi saya try ni, yang pada saya agak sesuai untuk diri saya adalah PHP nombor 1, nombor 2 Laravel. Jadi antara PHP dengan Laravel ni, saya beranggapan PHP agak mudah sedikit compare dengan Laravel. Nanti tuan-tuan boleh buat comparison. Ada banyak lagi dokumentasi berkaitan dengan PHP framework ni. Anda boleh lihat contoh-contoh lah. Katakanlah contohnya kat sini pun ada. Sama je ceritanya, PHP framework. So dekat sini disebut faster development, betul. Sebab PHP framework dia ada cara untuk kita mudah faster development, less code to write, betul. Libraries for common task, betul. Follow good coding practice, contohnya dalam kes ni dia susun kita punya coding kita dalam folder-folder yang tertentu. More secure than writing your own apps. Jadi kalau cara kita biasa dulu-dulu kita buat coding sendiri, sekarang ni kita beralih kepada framework dan lebih secure lah. Ada kelas-kelas ataupun function yang telah dibangunkan untuk framework. Contoh disebut tadi PHP security threat ni, SQL injection attack. Jadi yang ni telah ada solution untuk security. Better teamwork, dari segi dokumentasi, design decision, code standard, ini telah dimasukkan dalam framework. Easy to maintain, maknanya kita follow je. Bila ada version update sebagainya, kita just apply saja. Jadi kita dapat yang terbaik lah dengan yang terkini. Easy to maintain. What you need to know before using PHP framework. Kalau case ni disebut version 7.2 ke atas lah. Version 5 dah obsolete. Terus guna version 7 atau version 8. Object oriented PHP, betul. Database syntax, SQL syntax, object relational mapping. Anda boleh guna Apache ataupun Nginx web server, dua-dua boleh. Ini dia disebut dari segi yang kata MVC, model view controller. Ini yang dia apply dalam semua PHP framework lah. Dia kebanyakannya guna model MVC. Okay, and then dekat sini kita ada apa yang anda patut lihat dalam PHP framework. Some featuresnya testing, cache, storage, templating, engine, security. Ini antara feature-feature yang sangat penting lah. Apa best PHP framework yang terkini, itu disebut tadi lah. Laravel, Symfony, CodeIgniter, Zen framework, EE framework, PHP. Jadi kalau lihat sini still ni Laravel, CodeIgniter, PHP duduk di antara yang teratas lah. So yang lain-lain ni anda boleh lihat dari segi dokumentasi. Saya ingat itu saja sebagai pengenalan kepada PHP framework. Terima kasih.